Your shadow is hiding. You put that in there. Your shadow is hiding. Coba di sini. Namanya di sini. Enggak ada sono. Pusing. Namanya siapa? Wah, namanya namanya bagus banget ya. Sakitnya apa tadinya? Batuk sama apa Bu tadi? Asma. Sama asma ya. Sekarang sudah sembuh belum? Sudah. Siapa yang sembuhkan? Tuhan. Oke, berikan tepuk tangan untuk Tuhan Yesus.